Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa, cä yɛ nɛr yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ bi message mɛ mal jet tɔ. Thaban cärkɛ min dɔ̱ŋ cia liŋ kä nɛy ti ŋuan, kä cä kɔ la̱r yɛ mi nan. Tämɛ sa around sa 1, I believe, kä South Sudan. Ɛn guamɔ kɔn thaar kulɛ guiy nin. Ala wä ɛn tämɛ cäŋ däär guamɛ. Ŋot nɛy kɛ mi lär nɛy jɛ yɛ. Ɛn wä ɛn gua̱n tɛr. Cɛ tɛth piny kä muɔ̱tɔɔt ɛn walɛ. Canɛ thuk, canɛ kɛ jiäk ɣöö wäkɛ nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Nyambor. Kä tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi dee ben nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar cɔal Kap Kɔm. Ɛn jɛ ɛnɔ. Gɔaa wä banɛ nɛ kɔn, banɛ kɛ alert, ciɛ message mɛ go̱o̱rɛ wä bi ɛ nyɔn i̱ share. Ciɛ min ca lar yɛ Nyadɔw kä ca lar yɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. Bi share kä forum ni kɔn, especially mi a yiëë forum a ti thi̱n kä duŋ Nuääri. Kɛ ɣöö yɛn a ŋa̱c jɛ ɣöö ti lät kɔn kɛ ti kɛ documentary. Ko̱r mɛ nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaaran bi na wi̱i̱ thi̱n, yes. Ku la wee kɛ wee kuanɛ kɛ la documentary. Lanɛ kɛ. Ɣän ji̱n ciɛrɛ kɛ ɣöö ba mal jek, kɛ ɣöö network ni thɔŋ mi min kun nɛy la ruac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ, ɛ ɣöö ca kɛ gäk. Kɔn channel kɔ ti la ruac kɛ nɛy bä, the same thing. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi ŋäcnɛ ɣöö bi tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱m ci wä. Kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱rɛ ɣöö diaal ɛ ti. Channel kɔ ti muɔ̱ny muɔ̱ny ni kɔn la te nɛy. Ŋot kɛ tekɛ gäk kɛ mäth. Ɣän kuanɛ la ɣɔn kɛ dup kɔn diaal. Ɛn tämɛ ka kä final push. Kä yɛn Nuääri diaal ci mi lan ya lär yɛ gua̱thni diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Yɛn ɛ kɔ ti cie ma̱a̱ri ti raar. A ku te kä East Africa. Ti kä Europe. Ti kä America. Kiɛ kä Australia. Kä dhɔl bi yiëë kɛ. Ciɛ wee cik bi yiëë kɛ kɛ. Ŋa̱c jɛ ci lɔcnɛ ti ŋuan cikɛ jiääk ɛ puc. Cäŋ ɛ danɛ ca duŋ bo̱r cär mëë ca nɛn. But tɛkɛ riet mi lan ya lär yɛ. Ɛn ɣöö yɛn dhɔl te yiëë kɛ kɛ bi cop ni kä Pajut, thilɛ gua̱a̱th ci wä thi̱n. Ku la ɣöö ɛn tämɛ ciɛ jɛn ba lan lan ni jɛ, cär mi te kɔn kä final hours. Te kɔn kä final hour, ɣän ni share a message mɛ, do your part. Kɛ ɣöö ti ri lät cär kɛ min cä lar, lät kɔn ni documentary. Gua̱n tɛɛr cɛ decide ɣöö banɛ yiëë ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛr cɛ decide ɣöö banɛ yiëë ɛ walɛ, banɛ yiëë. Dhɔl thilɛ gua̱a̱th ci wä thi̱n. Ya thilɛ gua̱a̱th ci wä thi̱n. Kä min dɔ̱diɛn bä, dɔ̱ŋ tɛni nɛy ti a jɛn kä America, kä Europe. Mani yɛn nɛy ti kɔn te kä Australia dɔ̱ŋ ca almost wä däär ɛn tämɛ. Gua̱thnikun diaal ciekɛ la̱t in la lät yɛn ni wän la̱rkɛ yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tämɛ dhɔl ɛ ɣöö tɛkɛ mi ba luäŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl kɔn diaal. Yɛn group ni diaal kɔn ɛ lät ɛ jɛn nɔmɔ cia liŋ ɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r nɔ ci ben ɛn tämɛ. Duɔ̱ɔ̱p nan la lät kɛ ji̱n i̱ wän. Ja̱ŋ cɛ kuɔ̱n na. Bi na rän ɛ puc. Thilɛ ko̱ cɛ jɛn ɔn cie min ca la̱r yɛ Nyadɔw mi naan. Rɛy cieŋ dhɔaar cɔal Walgak cɛ cua̱k ɛ liw. Ɛ jɛn wee ram ɛ thilɛ mal cie nɛy ti kɔn kuan a la ŋɔ̱ŋ kɛ nyin mal kiɛn ɛ kɔn. Jɛn ɛ kun ɛ la̱r yɛ mal ɛn diɛn. Thilɛ mal bäkɛ kɛ. Ɛ jɛn ko̱r. Ku la wee yɛn ɛ ti kɔn cie nän. Wiaa mi rial ɛ rɔɔdun kä. Ɣöö ko̱r mɛ cɛ ben ɣöö la tɛk gua̱n butdä. Tɛk ram mi dee naŋ raar amäth. Kä dee tɛth lɔaac dee lar yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn ci lät. Ŋa̱c man mään diaal. Kɛnɛ group diɛn lät kɛ lɔ̱ŋ a diɛɛw jɛ ɛn tämɛ. Ɛn dhɔlɛ mi tɛkɛ mi bum ji̱ diɛn amäth kä dɔ̱ŋ dee raa wee cikɛ lät thi̱n. Mi ji̱n group mi tekɛ kɛɛl kɛ kɛ ŋäcni ɣöö nɛnɛ ca bi lan ɣöö nɛmɛ cɛ tenɛ, cɛ tenɛ. But ŋäcni ɣöö mi tekɛ dun mi ci lät cɛ cop. Tɛth lɔaac mɔ wek kä yɛ. Tɛ̈th lɔaac mɔ wee kä yɛn nɛy diaal ti kɔn lät individually. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɔ. Ni̱n diaal ti dɔ̱ŋ canɛ biɛt thiec na kä naath kani mɛ ca Walgak guaŋɔ. Mɛ ci ja̱a̱ŋ ŋɔ̱a̱ŋ ci kɛ lɛ cop ni kä mo̱o̱r tɔɔdɔ. Mɛ ci ja̱a̱ŋ cop ni wanɛ mɛ i̱ ŋu. Yes. Nɛmɛ ko̱r. Mi ci gua̱a̱r ɛ cop, ci gua̱a̱r ɛ cop. Mi ken gua̱a̱r ɛ cop, ken gua̱a̱r ɛ cop. Ɛn ɣöö lätni kɔn ɛ bum. Duɔ̱ɔ̱p na la lät kɛ ji̱ min la ŋi̱i̱c jɛ ɣöö, duɔ̱ɔ̱p na la ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi min di lät ɛ dee cop gua̱a̱r dee cop thi̱n. Please you do so. Ku la ɣöö ɣän mi latdä ɛn täämɛ, ɛ ɣöö ja̱ŋ ja wek kä Laŋken. Ku la ɣöö dhɔl kɛ ready. Täämɛ tɛ dhɔr cuali Nyamboor mi a wa yɛ cop thi̱n ni tɛ nɛy ti ŋuan ni ruac inɔ. Ɛ Nyamboor kɛnɛ Laŋken cikɛ nän. A matter of 2.5 hour. Mi ji̱ lɛ gi cök, mi ji̱ ram puɔl cökɛ. Ɛn ɣöö, cɛ lɛ la la̱tdan nɔmɔ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kuanɛ la̱t ni la̱tdan, bo̱r cär ja thi̱n, bo̱r cär thilɛ mi, thilɛ guayɛ wä thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. La̱tdɛ ni la̱tdun yɛn nɛy diaal ti la lät kä gurupnikun. Yɛn män Nuääri, gua̱nikun diaal ciɛ min la kɔn a la ni wän. Tämɛ kɛ yɛn la loc kä Nuäär community. Mama Mual diaal, ci lɔcda tɛth kɛ ti kɔn a lät yɛn kɛ. Dhɔl ci ca riet duliŋ mi la ri̱t kɛ yɛ. Amäni yɛn gurupni ti kɔ̱kiɛn ni ti kɔn lät individually. Bia ŋa̱c jɛn ko̱r nɔmɔ tämɛ ci thiek kɛ Laŋken ɔ. Ɣän i̱ kuanɛ wä lätni kɔn ti lät kɔn ɣän i̱ wän. Gua̱thni kɔn diaal kɔn ta̱y thi̱n, gua̱th ti thi̱n ɔ. A yië gurup ɛ lät ti thi̱n ɔ. Ŋäcni ɛ ɣöö mi la lätdu lätni ɛ. Cu diɛɛr kɛ mi lät dhɔɔlɛ. Dhɔl ba kui̱diɛn ba lät. Ja̱ŋ jɛ kuɔ̱k kɔn. Kä ja̱ŋ ca bi la̱r jɛ gölä ɣöö nɛ mëë ci kok ci ruac mi gɔaa. Ca bi la̱r jɛ gölä. Ku la ɣöö tämɛ te kɔn kä final hour thil mi banɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Jiök ni yɛn tämɛ, cikɛ tɛth piny mi naan. Cikɛ cop kä jɛn area mɔ. Kä ja̱ŋ tekɛ mission to kill. Ci min canɛ ŋäc. Lätni kɔn ɛ bum, dhɔl ka thi̱n always. Bum kɛn. Gua̱a̱th bikɛ rum ɛ kɛn ja̱ŋ thi̱n ɔ. Ca bi la̱r kɛ gölä. Ku la wä mi di̱t ni jɛn wä banɛ ŋa̱c wä kaw kɛn ni. Ɛ jɛn kua̱c lɛ jiɔ message mɛ mal yɛ share kɛ pɛth. Kɛ wä bɛ cop bɛ gua̱a̱th te dhɔl thi̱n kɛ wä la lɛp kɛ duniɛn kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ba nɛn ɛ kɛn. Kä cɛ na lä kɔt ciɛw ciɛw ni kɔn la jäl kɛ na bä. Dɔ̱ ba dhil cop ɛ kɛn. Nɔmɔ jɛ riet lar yɛ cɛk. Kuoth Nuäärä, Kuoth Guey Lɔɔkä, ja thi̱n kä dhɔl bä ca rɔ rol. Cuɔrɛ diɛɛr ɛ kui̱diɛn. Lätni ni kui̱du. Ɛ jɛn message in jɔa nyakä lär yɛ cär min ca lar yɛ Nyadɔw, kä ca lar yɛ nɛy rɛ kɔ̱kiɛn. Nuäärä kɛl. Ta̱yɛ kɛ mal.